Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan asyuning. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jay manugang ko apab paboritok. Tinakaipaay itinalaos. Apan nakaibabain mi. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Suning. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ares, gumatangak man iti sinigang mix mo. Ay, mabitlang nana. Ato yung tikat-katangin niyo, Adto'y matibayad ka. Ay na, imbag kayo pa'y. Takanayon kayo, nakakutiks, nana. Ay kat siyempre, si kaman tinakamanugang iti saan imot. Kahit yung asawen, kanayon na kayo nga ikaniti kwarta ni Layla. Ay katun iba't bati na kanyak ti anak na ni Ruday. Katinton sumangpat iti malam, dagasin na mutlaang. Ikanak tumatan iti kwarta. Ay, nagsaya atin ngayon kasta nana. Sa bagay, saan na problema ti kwarta? Taday di abroad ti asawa na. Kinadapay trabaho na. Papanam ka di man na, Insuneng. Ay, inak baki birthday. Sikapay lang, ti makaam mo iti apo ko ta. Ay katuan Ang ag-take out kan tumitin iti makan. Ay kat, depende no adan to itid da nga i-take out ko. Sapay saan ka mo't nagluto iti pangaldawan? Ay, adapay mo't na ba ti along gani sa anagarmusaran ta? Isunton ati si Daem. Inton malumtaw nga agluto ak, agadubo ak. Ada dya inted ni Layla akarnit manaw. Winin Alang nga raw, mapanakon. Bantayam dya apo ko ta. Saan mo abay-bayan? Anya matenday dya abort dyan. Nagtatamnay amin nga inluto da. Kurang-kurang tirikado da. Uray sa anak nga agaw-awes, nukas dyan lang ti saganak. Makapaawan kanas. Sa anak la kumananap-napan. Nagtaktakak laeng. Awan pa'y matintad ni Mari ilang nga i-take out ko may. Ay, nagkasangay to jay apo ko. Siyak man mati mangawis kadakwada. Takitaan daman no kasano ka imas to ti may pasango kadakwada. Ay, at nakamatan ba kay? Kumusta nga'y tinapanama birthdayan? Babawik anapan. Kaslagraraman mo't da taon. Panagkunada nga ta sa anak-anak karamraman iti kakasya amakmakan. Ay, no ag-birthday to ti apo ko ta. Siyak tumat ti mangawis kadakwada. Mala, mapan ka naglutaw. Tanay, mabisina ka Nanang, imbaunnak ni Mario. Umutangak pa'y laang kano iti bagasyo. Saan pa'y ngamin ang nagsweldo? Ay na, da kayo matkit di atat tao. Apay, anya ti panagkit-kit tayo kanyak. Pagbagasan, imbes ada kayo ti agitid kanyak, siyak pa'y tinawatan niyo. Saan ko adaw-dawatin, Nanang? Utango. Uray pa'y, patsyam, mabayadan niyo. Nanang, umay ko alaan ti anak ko. Ay, andan tinapinta sa manugang ko. Ay, dumanon ka, Layla. Nakaluto kayo ka din, Nanang? Dumawat aklatan iti naluto amasida. Masadutak namin agluto. Ay, wan, anak ko. Nakaluto ako. Agdiretso kan ijay kusina. Mga lakalatan. Kahit si kamot rinay. Agawid ka. Tawan maipautang ko kan ka. Ay, bakla, gumatangak man. Anya tigatangin niyo, Nanasyuning? Ay, soft drinks man kan tinapay. Oy, adun sa amin ti kwartayo ita, ha?
Wala, tada nga ron agit itad. Ay na, di kay paimot maasyan kini training. Kinunana nga umututang kada kayo iti bagas. Ang imbagayo kano nga awan. Iso nga imay dito itersena nga imutang. Kat, pinautangam. Wala tagaasi damat. Ang mga awan maisaang da. Sana bale, tagbay bayad mat no umututang. Ay, masurunak kadakwada. Imbes asyak nga inadat ikanda, saan ma tasyak pa'y tidawatan da. Ay, ninanamat. Siyempre, gipit damit nga ron. Imbag kada kayo tasaan kayo nga kurkurang. Awin taad da jay manugang kaw, amangit itad iti kwarta. Apay anak ka umay kayo, nanang. Adakad ibagayo. Nagawan kat ababain yon. Mapanakit din is istoryaan. Ibagbagam kano kan ni Ares asaan ka apinautangan. Ay agsalukag kayo ngamin tapno saan kayo nga umut-utang latan. Ay da kayo pa'y agsakit tinakam na. No saan kayo mapautangan. Nanang, saan kumat nga inggagara nga imbaga? Kinunana ngamin ada kayo ti asitgak. Isoan na ibagak mat anagapo akon iti ayan nyo. Kat imbagayo nga awan. Ha! Saan kan nga grasawn? Mangibabain ka manugang? Agtrabaho ka ngamin tapno saan kayong agrigrigat iti asawam. Apay kasta kayo nga agsasao kanyak, nanang. Agkakasakit ti bagbagayo kanyak. Tapno saan ka masaksaktan? Saan ka nga agtakpakita kanyak? Tadyak kaya ta makita ti panagruprupam. Nang runa nuutang ti ibagam. Nalawag! Apay matakas ti panagsasauyo iti asawak, nanang. Talaga nagalas ti ugali, ti naasawam, Mariaw. Nagipulong manankan ka, Kaya't nata apagapaan, kahit isumot ti kanunungam. Amo ka diyo kay kaya ti asawak, tawan ti mait itit na kada kayo. Amumot lagayam. Iso adi mo papaumayan ti asawam ijay balay. Tano saan ang mapagustuhan, is istoryahan nakmatan. Mangibabain. Kaslasandak nga anak iti pampamayan nyo kada kami, nanang. Sapay ko ma, tasaan kayo itong agbabawi ti daytangar aramida nyo. Awan ka di ti madmadlaw mo kini Layla, bakit? Ay awan matlakay. Saan mo ta nagbalew? Saan mo't lataan na imot kadata? Sana day tati kayat ko asawain. Anya ngay nga road. Kanayon mo na maladaw nga agawid, kas kumaita. Saan mo tasigod na maladladaw nga agawawid? Ay, tila madmadlaw mo, Mike. Ay, kat agaliwak sa'y mga taa. Sapay la ko mga road, takas tangag paisaw. Hello? Nanang, awan ka dito ni Layla. Apay adi na sungsung-batan ti awag ko. Ha? Nay, awan pa'y Mike Barok. Saan pa'y asimbang pat? Di na ka di imbagano sa dino ti papanan na? Nay, awan mo timbaga na, anak ko. Pakamuan daktuman, anang. Noon nga oras asumangpet. Kanayon ka di amaladladaw nga gawid. Ha? Ay, saan Mike, anak ko? Italaang Mike. Sige, nanang. Awagan dakto inton sumangpet ti asawak. Sige, anak ko. Sa dinaw tinaggapwam, Layla. Imawag ti asawam. Birbirukan na ka. Anya timbagayo, nanang? Imbagak, asaan ko nga amaw no sa dino tinapanam. Anya pa'y titinamag na, nanang? No kanayon ka maladaw nga agawid. Ay, imbagak latan nga italaang. Gaputadyak kayat nga agapa kayo. Ay, sa dino nga minti papanam aya. Apay akanayon ang maladaw kamutan nga agawid. Kakadwak dagiti barkada, nanang. Saan kayo latan nga agsasao iti asawak? Siya kung ti makamo ang mangawag kankwana. Oh, mabit lang. Ato iti kwarta. Sukuon na kon ti anak ko. Ay, sige. Mabit lang nga ron tayo nakalaan. Nakaturog nga min iti kwarta.
Ay lakay, umadanin ti birthday ti apo ko ta. Sigurado adito'y balay ti pakaangayan ti okasyon. Ta sigurado asana masangon ni Laila ti agluto. Ay na, nagarbun-tulakit ti sagana ti apo ko. Taba kahit 2 taon ti taon na. Win nga raw. At dapay katlista akon no asinon taw dagiti awisan. Nan, kita agmanday talistaam. At to'y tinutbok ang nakaisuratan na. Apay ngay? Awan mo't na training kan Mario dito'y listaam bakit? Ay, masurunak nga ron kadakwada. Iso nga uray saan tan nga awisan. Ay, numaamuan da ito'y. Ad-adda gumura da ken ka. Di uray gumura da. Awan na sakit, abakrang ka. Laila, anya gayam ti plano, umiti pa nagkasangay ti apo ko, may. Gastos laang, no aghanda tayo, nanang. Ikan kayon tulaangan iti kwarta, tarumwar kayo. Mangan kayo iti ruwar. Kaninyo ti kayatyo akanan. May mayatan ti kasjay. Ngam ti ipakanyon tumot laang kadag iti kakaro ba? Sakat addan tupay la maibagada. Ha? Ay uwin agam. May mayat matlaang no aghanda. Uray kat addamot iti abrot ti amahan na. Nanang, saan ko ati paggastusan ti amuyo? Kunakmat nga itid ko laangan kada kayo ti paghanda tayo. Ay apay ngay lakay. Kaslamot agtip-tipid ni Laila. Ay idi may sa atawon ti apo ko ta. Naggarbo ti handa na. Nagpapartipay iti kaldeng. Apay, anya ti imbaga na aya. Saan ka naon nga aghanda? Mapantayo la kanon mangan ni Jeruar. Kita mangan no isumot at nagtulagan da nga agasawa. May amlatan no day ti kayat da. Saan mo nga ipilit ti kayat mo, takababae. Ay, naimbagman ta nakalagip ka manen nga may dito store ko, Nana Shuning. Apay, ada ichismis mo aya. Adda! Anya ngay matday ka. Ni Trining, Nana. Mayatan ti online business na. Mayat mo't gaya man ti kasasaad na nga agasawa. Kinapudno na, ag-celebrate damat. Iti umuna pa nagkasangay ti anak da. Kat inimbitar dak. Ay, agpalastog naman nga agasawan. Inton kwan, kas daman lakakaasin nga umut-utag. Ay, sus! Imbes ang maragsakan kayo, ngam kastapay lati ibagayo. Ay, apay, talaga kit di apalangguad da nga agasawa. Nakay, bantayam ti apo ko ta. Awanin abasto tayo iti kusina. Agudo nga. Wain, bakit? Ay wain, hadagayam imbaga ni Aris kanyak itay ijay tersena na. Datrineng, agsilibrar da kano iti umuna apa nagkasangay jay anak da. Pangalaan da nga iti kwartada. Adda kanon trabaho ni Trineng. Online kanumay. O di nasayaan. Lumabasak man pa iti pagtrabahuan ni Laila. Itulodak iti merienda na sakbay nga agawid ak. Ha? Ni Laila tinakatakdar nga dakadwa na alalakay. Nagmayat ti panagholding hands dang agtungtong-tong. Ti silpon ko. Ay, ibijok man ida. Ay, aglingadak. Tapno sanda ka makita. Ha! Naginagak da. Kat pumanawon ti lalaki. Ay, agturong dito ayan ko. Ay, ida po kon ti silpon ko. Ang mga no makita na nga agbidbidyo ak. Ti awanan bain a babae. Adagayam lalaki na. Awagak ni Oliver itamot laang kat pagawid akon. Ison ti makamo iti asawa na. Ay, isen ko kankwa na tinabidyaok. Dahita ti kasayatan nga aramidang bakay. Sana mabalin na lipliputan na latan ti anak ta. Ti awanan bain na manugang ka. Ipampanakal ko lakit din.
Ang nagaramid mo't gayam iti pakaibabainan ti pamilya tasyaw. Ay nananasuning, amuyo ka din ti agwarwara sa damag. Adda ka no gayam lalaki ti paborito yu amanugang. Adu ti nakakita nga adda lalaki na. Ay, sika bakla, mapankakit din ija isturmaw. Sayang no adda gumatag. Saan aday agmarmarites ti araramidam. Ibagbagaklaan tap no maaksyonan nyo. Apay, kaya't yulatan na luklukwen na ti anak yo. Saan nakasuruan bakla, amok ti araramidam. Ha? Kahit ka di asawin day tanana, nga mo yung ti aramidan ti paborito yu amanugang. Amokon, iso asaanan anaskan nga umay mo ibaga kanyak. Imbag man ta nakadaray kayo iti umuna pa nagkasangay ti anak ko, nanang. Damay sa ama kagapaw. No apay nga imayak, anak ko. Anya day ta, nanang. Pakawanan na kuma, kadagiti na isaw-sawang ko kan ka iti kalabas. Ay nananang, awanan kanyak dagijay. Day ta tinagbalin akarit kanya. Iso ang nagbiro kak iti trabaho, nga uray adaw awir ko. Kit nagmayat gayam ti aglako iti online, nanang. Ay, imbag ka pa'y. Ang amjay kinay kayat ko amanugang. Isugayam ti mangibabain iti pamilya tayo. Amo ka din ni Manong Oliver, nanang. Wahin anak ko. Urayak ti panagawid na. Ta ison ti agdesisyon. No anya ti rumbang ama aramid. Sana nagdarom ti anak ko, Mr. Lonely. Ngam kinid daw na, akada kami nga agyan ti anak na. Imanugot mat adagos ni Laila. Nagsublimanan iti abroad ti anak ko. Katsyak ita ti mga aywan iti anak na. Dahito man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Shuning. Shuning, agyamanak iti dahito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, husto ti inaramid mo. Apan ang ibaga iti anak mo, iti aramiden, ti paboritom amanugang. Ala, sapay lako ma. Tapagpapadaem, ti tratom, kadagiti manugang mo, tapno awan ti agsaksakit tinakam naken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan asyuning, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.